Komið þið sæl og blessuð. Við höldum áfram að læra af gömlu meisturunum og nú erum við komin til ársins 1931 á Ólympíu skákmótið sem var haldið í Prag í Tékklandi og þarna eru tveir sterkir meistarar á tafli. Sá sem er með hvítt hét Efim Bogoljubov, mjög öflugur skákmaður á þeim tíma, og andstæðingurinn hans Erik Andersen frá Danmörku. Og þessi stutta sóknarskák getur kennt okkur ýmislegt sókn í skák, og það fyrsta sem við kannski lærum er númer 1, að nota alla mennina okkar í sókninni þegar við erum að tefla. Ekki bara sækja með einum eða tveim mönnum, heldur stilla öllum mönnunum upp í sókninni og láta það hjálpast að. Bogoljubov sem var með hvítt í þessari skák, hann hóf skákina við að leika riddari F3 sem er aðeins rólegri byrjun heldur en að leika, eins og við viti, kóngspeðinu fram í byrjun sem stofnar til átaka strax. Þegar riddarinn fer á F3 þá er hvítur að byggja stöðuna sín upp aðeins meiri rólegheitum. Svartur svaraði með riddari F6 og þá kom D4. Svona drottningapæðs byrjun, opna fyrir biskupnum hérna á C1. Svartur leik núna B6, þannig að biskupinn hans er að fara á löngu skálínuna hér, þar sem hann pressar á miðborðið. Og þá leik hvítur E3 sem er mjög rólegur leikur. En hugmynd hvíts er að stilla mönnunum sérum upp í sóknarstöður og biskupinn á leiðinni til D3 þar sem hann gæti haft áhrif á kóngsstöðu svarts ef að svartur hrókur á stutt. Svartur leik núna biskup B7 eins og hann planaði og biskup fór á D3. Þá kom E6 sem opnaði fyrir svarthærða biskupnum og þá hrókaraði hvítur stutt og svartur leik núna biskup E7 og nú fór hvítur með riddarinn sinn á D2. Það virðist kannski svolítið sérstakt að setja riddarinn á D2 vegna þess að það er hann fyrir þessum biskup, en hvítur ætlar með þennan biskup á annan stað heldur en eftir þessari löngu skálinu hér. Hann ætlar með hann á B2 og það er svona hluti af sóknarplaninu að hafa biskupana báða hér þar sem þeir stefna á svörtu kóngsstöðuna. Við sjáum hvernig þetta kemur út seinna. Það riddarinn fyrir á D2, þá kom D5 og þá leikur hvítur riddarinn í svona fram á miðborðið með riddari E5. Þetta er dálítið sniðugt hjá hvítum. Þessi riddari ætlar að vera þarna á E5 og angra svartan, og ef að svartur ætlar að reyna að losa sig við hann með að drepa hann í framtíðinni, til dæmis með að koma riddari hingað og drepa sig hér, þá myndi hvítur drepa tilbaka með þessu peði eða þá með F-peðinu sínu sem hann ætlar að láta valda riddarann og styrki þá enn frekar miðborðið. Nú kom stutt hrókun á B3, C5 hjá svörtum og biskup B2 og þá sjáum við allir léttumenn hvíts, riddarar og biskupar eru tilbúnir í sóknina. Biskup á D3 og biskup á B2 og þessi riddari hér gæti hjálpa hinu riddaranum komið yfir í kóngssóknina á eftir. Nú kom riddari á D7 á svörtum og við sjáum að hann er líka búinn að koma léttumönnunum sínum á framfæri og hrókara, þannig að liðskipanin er alveg jöfn hjá báðum og nú er spurning hvernig hvítur ætlar að halda áfram með sóknina sína. Það vantar eiginlega fleiri menn í sóknina. Hér koma tveir leikir til greina fyrir hvítan, annaðhvort að leika peði á F4 og styrkja riddarinn á miðborðinu eða leika leiknum sem að hvítur lék í skákinni sem var drottning F3 sem kemur drottningunni yfir á kóngshöggin. Og við sjáum að þessi drottning hún er á leiðinni hérna yfir á H3 þar sem hún setur pressu á H7-peðið ásamt biskupnum. Þetta er hluti af planinu hjá hvítum. Hér kom hrókur C8, mjög eðlilegur leikur hjá svörtum og þá hrókur D1 hjá hvítum. Þessi leikur virðist vera svolítið skringilegur vegna þess að hrókurinn er komin á línu sem er kyrfilega lokuð af alveg fullt af mönnum, en þessi lína gæti hæglega að opnast seinna meir og þá gæti hrókurinn nýst hér á dílíunni. Nú kom drottning C7 hjá svörtum, fínn leikur kom á drottningun út og þá drottning H3 og hér þarf svartur aðeins að gæta sín vegna þess að nú er hvítur eiginlega komið með hótun og hótunin byggist á því að reyna að máta svartan hérna á H7-reitnum. En til þess að gera það þá þurfa biskupinn og drottningin að hjálpast að, en þessi riddari hjá svörtum hann valdar H7-reitinni eins og við sjáum. Þannig að hvítur þarf að losna við þennan riddara hér af F6, hann þarf að losa sig við varnarmanninn og hann er með ákveðna hugmynd til þess að losna við hann og það byggist á því að nýta biskupinn sem hér. Ef að svartur hefði séð fyrir hvað hvítur ætlaði að gera þá hefði svartur líklega leikið peði á H6 eða G6 til þess að loka fyrir þennan biskup hér. En svartur gerði mistök núna og lék biskup D6 og hugmyndin er auðvitað góð, það er að hóta riddarinn sem stendur á E5, reyna að losa sig við hann. Hér sjáum við hugmynd hvíts koma í ljós og hann byrjar núna í að drepa riddarinn sem er á D7. Og vandamál svarts er að ef hann drepur tilbaka með riddarinn sínum
þá er riddarinn að sjálfsögðu ekki lengur á F6 til þess að valda H7-peðið, þá getur hvítur bara mátað á H7 með hjálp biskupsins. Þannig að svartur verður að drepa þá með drottningu, og hvernig ætlar hvítur þá að losna við riddarinn núna? Hann ætlar að nota biskupinn, þannig að hann byrjar á því að opna skálínuna með að drepa hér, svartur drap tilbaka, þá losaði hvítur sig við varnarmanninn, og þegar svartur drap hér, þá mátaði hvítur á H7. Mjög einföld sóknaruppstilling en mjög árangursrík hjá hvítum. Ef við förum örlítið tilbaka, gætum við fundið betri leik fyrir svartan í þessari stöðu í staðinn fyrir að leika biskup D6. Strax hérna sem er leyfði hvítum að drepa hérna. Jú, hann hefði getað leikið peðið fram á kóngsvagninum, eða hann hefði hugsanlega getað drepið hér, sem ég held að hefði mögulega verið betra. Þá sjáum við að ef hvítur drepið tilbaka með peðinu, þá er skálína biskupsins alveg lof, hann getur ekki opnað á riddarann. Þannig að kannski hefði þetta verið vænlegra fyrir svartan, skákinni hefði haldið áfram. Þarna lærið við sóknaruppstillingu fyrir hvítan sem virkaði mjög vel, og í verkefninu sem fylgja þessu myndbandi þá sjáum við æfingar sem tengjast þessari uppstillingu hvíts. Takk fyrir áhorfið.